namukela kambe ka Master Xitsonga analyst channel. Hey, yeah, namuntlha of course ta hi khe la GP the Caterpillar Man of War. Loyi nga ta hi khe hi linka na Dr. Joy Shirimani. Yo, so mina no hlamala vhele ka sungulo of course 15th August Man of War fika endla live video karhi, so ta hi khe hi pfula swo tala ta hi khe hi referensa kwala ndzeni. Yeah, without any further waste of time, yeah, a hi ngheneni hi twa ku endleka hi endla ka live la. Aye. Njani? Mpfukile minjhani? Vanhu va ka hina ma vona mene. Ko va ku a ni nga la ku vulavula hi swona swilo leswi ni khale. Ya, khale me vanhu va ni jikerini, vanhu va ni twisini ku va too much. Ya. Ku ri ku na swin'wana ni nga swi dyondza ni tlhela ni swi vona hi munhu. Ya. Ku ri sometimes ku hanya hi ku pretenda. Swi le wariseni ka vanhu va ku tala. Ya vanhu vo tala hi hanya hi tsakini a handle kambe endzeni nga tsakanga. Ma tiva a ni ku ni nge pfuki ni swi vulavurini swilo leswiwani, mara ni ta swi vulavula loko ku ri ku na hemba, ni ta kombela Bojo kahle Joe Shirimani a commenta ku mehe na hemba. Vanhu vo tala va tshame va ku why u nga eka Joe, why u nga eka Joe. Hey guys, me i khale ni kha ni ya ka Joe Shirimani khale too much, khale hi tlha hi twanana ku hayi ni ta ku assista, Okay. assista sweswo taniya. Ya ku ri ni vula leswiwani hi mhaka ku relationship ya mina na Joe Shirimani, vanhu va ka hina I don't wanna pretend. I don't wanna pretend. A yi kahle in this way. Ni tsundzuka ni ya ka Bojo, Bojo ni ta kombela ku pfuniwa in terms ya ti-mastering ka swa music. Leswi Joe Shirimani a nga ni byela swona, a nga ni jikajika nkarhi wo leha, a jikajika nkarhi wo leha. Ni va na hope ya ku one day the guy will assist me. A ni ku lava ku swi vulavula swilo leswi, mara it's good ku ni swi vulavula because ni out for a ku na business leyi nga ta ni hlanganisa na yena. There is nothing to lose loko ni ta va ni vulavule hi yena because a nga tshama a ni endlela next. Ku ri Joe Shirimani a ku ka mehe tisa na USB ene munhu loyi a ku chayela ku n'wi byela a zip handla zip ku ri a nga master a take the voice the way ti nga hi xiswoho, a zip i tisale ni yisa USB. Yeah, before I continue Man of War, so loko ni kha ni yingisela mhaka leswi ti komba na ku issue ku nga ku ve ku ri timhaka ta mali because ani mastering swi ku tirha timali. A hi kanete Man of War ya ku hi defense ya yena leswi a vulaka swona i ku a hamba a hi lwela online. A hi kanete sweswo but swilo swo fana na swa ti-mastering swi swa kha ku laveka mali yo karhi leyi va ku yi kha yi tirha la. For example ntsena album ku na timali muni to karhi ti va kha ti laveka la, so swi ti komba na ku tanihi swi Man of War vulaka ku a yi kha yi ala na dokodela Joe Shirimani swo ka fika swi vonini la ku swa ku yi nga yi kha yi lava timali muni to karhi hence a yi kha yi delay la ku va a za a kota ku va a hlangana na yona ku kota ku a yisa USB and stuff like that. But let's continue i mavonelo ya mina. Okay, Mara leswaku i suka a thembisa i ya le ku tshama va Joe le vo Estras le ku tshama swo changuve le swigangeni le ku ri it's money. Tirhisa petrol ya mina ni famba ni ya le, tirhisa petrol ya mina ni famba ni ya le. Loko fika i ya le ka Joe, loko i fika le everything it's okay, like in the face ya ku hayi there is a hope. Man, this is face ya Joe Shirimani saseke ngopfu, mara yesh ko va ku some people you won't even understand leswi munhu a swi vulavulaka because of rixaka ra ka hina a hi langutisi ntiyiso, hi langutise ntsena ku hayi wena i zonda mani. Swi tele swilo leswi vanhu va ku tala hi hlanganaka na swo kambe hi nga vulavuli hi swona.
Okay. Ya a hi vona distance leyi hi vula ku a ni ri a suka Tembisa a Soxa Ngove na ku vona swin'wana la ku ku ri a ku ri distance ya ku fika kwini and stuff like that leyi a va a kha a yi famba it's a car 1 hour 18 minutes. Hey, it's a huge distance, 77 kilometers. Okay, it does make sense. It does make sense. So I nkarhi wun'wana ku ya leswi mina ufanga ku swi vula na yena vhele statement xa yena na kota ku va ni support ku lomu munhu swilo swo karhi a swo lo hange swi koti u vula ku nene than ku va pretendera munhu lowun'wana hi ku man of war since yena kha a hi ndlela ti-favor dokodela a twina ku na wena maybe yi nga n'wi ndlela ti-favor kasi yona yi nga ri ka tona yona yi kha yi ti lavela mali ku hi perspective ya mina so at times a swo pretenda swi pfuli nchumu loko ku ri xi nge swi koti swi nga fiki swo munhu lowun'wana a za a va na hope yo swi nga ndleka ku fanele swi nga ndlisa swo ka man of war leswi nga ze swi endla ku vhele a kumeka fikini le ka dokotela leyi ya okay a ku twa man of war matisisi swi tele leswi vanhu vo tala hi hlanganaka na swoho swilo hi nga vulavuli swoho hi fela atimbilwini hi nga vulavuli swoho loko ni yisa USB sweswi a nga byerisa swo Joe Shirimani ku yi tisa na USB munhu loyi a zip yi tisa as a zip ni yisa as a zip loko se ni n'wi vutisa ni ku hayi he mkhulu leswiya swi njhani na a ku hayi no ni ta ku chekela yi vhe va yi nyamarise sweswe i USB liya na namuntlha na sweswi yi nyamarise sweswe USB liya na project yi helerile everything swi helerile loko ku ri ku na hemba a vuli Joe Shirimani ku ri swala na hemba ku na swin'wana ni nga swi dyondza ni nga swi notice wa vona munhu wa ku loko u langutini a sasekini andzeni yi nga swi voni mina ni n'wi defende ngopfu nkulukumba luya ni ri na hope ya one day the guy will help me hayi ponto leyi vhele kha ni yi reference ku a ni swi twini already a vula leswo i ponto leyi nga yi reference ku since yena man of war a kha defender Dr. Joe a twini ku yi nga n'wi vuyisela favor kasi yona hayi a hi swi voni hi tihlo rona rero ya mara ni yerile fika ni tshama hansi ni swi vona ku kahlekahle va twa enceni xikwembu xi nge ku nyiki laha u hi ti byela ku laha ni ta pfuneka one day yo va na norho na ku navela ku swi ngo tshuka swi fambi kahle kambe swi tlha swi nga fambi kahle mara hi ku hina van'wanyani ya swi tiva ku betrayiwa loko hi ya ka munhu hi ya hi ri na ti-option ku loko swi nga fambi kahle ku na mina ku na munhu loyi enjikajika nkarhi wo leha ngo Joe Shirimani last year a fika posta swilo swin'wanyana hambi a poste tsale ku yini kwala a mi ta ku poste video ya EJ John hambi ya ha ri koho kwala ka wolehe mi nga mi ya yi cheka a tsala leswi a nga swi tsala laha hi ku vulavula ku future music what ka Xitsonga swi ku yinini gender liya men of can comment laha ni ku if you can't beat them join them game it's over a rhwala nomo Joe a block a tsuma a blocka a tsutsuma a blocka okay ho hi cheka mhaka ya kona la a post ya kona ni ku voni vhele ya ti 7 August leyi nga fetsela ku I think this is a turning point and a symbol of togetherness ka Xigaza music future. Correct me loko ni ri wrong. Stapia, I like what I'm seeing. Okay. Yeah, so leyi a vulaka swona. As you can see kwala naswona ku na J John ku na Shamakhombo and then there's also Metro Beats. So swona swa vula swona man of war comment in regard to this ku ri yi va joina dokodela loko yi twina ku swi nga ku ri swi future vhele in music and stuff like that. A tsutsuma a blogger i tlhaku ni hlamuseteni loko ku ri ku a mina vulavula loko ku ri you want post something i languti expect that positive ntsele loko munhu un'wanyani mara laha yi nyikeni platform yo loko ku ri vanhu va twina ku yi wrong ya va pfumela ku tana ti-opinion so yeah mara ave na rinyajo menofu okay yeah, I understand mara hi menofu I think ave na rinyajo a fiki yo kombisa mavonelo ya wena like ni twina ku maybe a ku ri a swi na form of attack njhani ku ya if you can't beat them join there maybe a fiki yo kombisa ku you disagree maybe yi nga yi kotisi ngopfu swona mhaka ku yi va complicated ya okay a vulavula swin'wana swa negative hi sayiti ra opinion ya hi tsutsuma ya bloga i ndla ku inene ngopfu ku ri kwa ho vanene
Awo banene. Phela you is not kuri kunene. Awo banene. Yisuka. Seriously. Sele kun vona vanhu va ku fana va dlanyoka kahle kahle afana ri kule ngopfu music. Afana ri kule ngopfu music. Loko o va a ri munhu wa ku kahle kahle wa kota ku a nghena ka loyi a fixture na loyi a tirha na loyi a ta va ri kule ngopfu music. Na loko norho wa yena a wu ka wu nga zangi wu fikele kule ngopfu mara sweswi a hi ta va hi kha hi vulavula hi ku the guy is doing great ka music. The problem is laha a ti byelaku laha hi le makumu. Yi ve yi khanselela. A dlanyoka mi nga ma n'wi hleketa vhele lowu tshama a yi susa na Dr. Joyce Rimani video ya ri kokwala channel maybe yi ngo ndlanyana e reference. Mbuti veri i dyala nga bohiwa kona mbuti aswona i dyala nga bohiwa kona se na mina ni nga artist ya vona Dr. Joyce Rimani of course a fane va endla example hi president Ben Mayengana Hlawu un'wana na kun'wana lava famba kona a fane va ni foyinela va ku dlanyoka n'wana bava va ni bukini hi ya Giyani se leswi ni nga buku wa mina a hi fambi swin'we 500 hi leyi or 200 hi leyi ma swi twisisa. So in overall vhele loko ze hi fika live yale ya Men of War nhloko yo twa mbilu ku vava because dlanyoka the same exact day if okay hi ti wa ku posta hi ti 14 ta August fa kombisa ku hi kombela ku zamiwa vanhu va hosi hi ti-gig vhele so swilo leswi swi linkwa na video clip leyi na ku mi kombisa ka khari laha hi swo wa ha ri the same thing ku like a va n'wu tag along ka ti-gigs like hambi o va a va DJ like a swi endliwi sweswo for example loko mo vona Hlavu a mi kuma lowu ti-gig maybe to nkarhi lama kuma a va a DJ na Ben Mayengani laha ku va ku ri yena kha a chacha laha va mi kha mi swi vona and vhele swilo swi khupukile ku vhele se wa hola sa ka ha ri much of an issue hambi wa ka events or not or swi tiva va kha hola ka Ben Mayengani hi n'hweti so swi endli ku a za a posta this post laha inani Men of War a nga za a yi tagga this matter as you can see ni nga fatsela ku dlanyoka n'wana kokwana loko swi nga endli try something distance yourself to those you think that they love you leswi of course a nga fika a endlisa swona Men of War kwala then a tlhandla another live laha kha a kombisa tshikela marito ya ku dlanyoka a nga suka ka team so hi swona swi nga zi swi endla ni vona se na Dr. Joyce Rimani yi ze yi hetela se yi n'wi poste dlanyoka laha. As you can see, for bookings, well, details and stuff like that. So, Men of War should push us through this figure because I want promoting and the Shava Name. Project, benefit and stuff like that. So, yeah, a bit complicated. Yeah, so. Loko ri amukela subscribe a ni ta kombela mi click subscribe